Вести Дагестан. Улхура, МяхӀячкъала. Гьаму вахнан хайирар иши радиойи хъипехъурай, гьюрматлу дустар. Уькю Дагъустан ГТРК-йин радиойи МяхӀячкъала шагьри, Варжна хьуб тамам йир хьуб, Дербент, Варжна юкьуб тамам урчӀуб, Хасавюрт, Варж тамам саб FM-диан ич программайрихъди таниш апӀура. Микрофондихъ айир редактор Селимат Гюлмегьамедова, пультнахъ режиссёр Минаханум Мамаева ву. Табасаран чӀални инди вуйи аьхиримжи хабрари хъебехъай. Накь 20 июндин йигъа, йигъандин сяат 12-ди Россиядин президент Владимир Путинди россиянарик гъалабаллугъ кипрайи суалариз жавабар тувнийи. Государствойин глава агьалийрихъди гьар йисан гъаб хурайи «Прямая линия Владимир Путиндихъди» телевизорин программайин сергьятариди алакьайиз удучӀнийи. КӀвяйн апӀуз шулу мициб серенжем гъаб хури гьаму йисан 16 рачӀу. Гьар йисан гьукуматдин руководителин прямой линияйиз Россиядин вари пӀипӀариан варж агъзурари инди агьалийрин суалар гӀура. 2015 йисан государствойин главайин адресназ 3 миллиондиланзи ина суалар гъафиган рекорд дивнийи. Экспертари гъапиганзи, гьаму йисанра дурарин кьадар цӀиб дитар. Думу агьалийрихъди алакьай 3 сяатдилан артухъ гъахьнийи. Мисал вуди, 2018 йисан Путин халкьдихъди алакьай юкьуб сяатна 20 минутдин гъахьнийи. Гьадму вахнан арай Путинди 66 суалариз жавабар тувнийи. Государствойин главайиз асас вуди жамяатлугъдинна политикайин ва яшайишдинна экономикайин, сагъламвалин, образованиейин уьмри алахьурайи суалар тувнийи. Къацира аьрху кьадарнади айтӀан политикайин тематикайин суалара айи. Владимир Путиндихьна вуйи прямой линияйин сергьятариди инсанари хусуси суалара тувнийи, къацира саспи ксар тӀалабархьади илтӀикӀнийи. Гьюрматлу ватанагьлийир, учу гьаму темайиан хъайи-хъайиси яркьуди гъюруражну тувдича. Июндин вазлин аьхири Дагъустанди «Каспий» санаторийин базайи Кафари Къавкъазди варитӀан чӀатху элерку бассейн ачмиш апӀиди. Думу цӀийи бассейнди гьамустин деврин технологийрин тӀалабариз жавабар тувди ва духьаз гъафи хялариз регьят, ачухъ варитӀан лазим вуйи шейэрихъди тяминдапӀна. Дидин сергьятариин хамам, сауна, спа-салон, машинар деркӀру йиф, кафе хьиди. Бассейндиз шид 6 йигъди марц апӀури гъюра. 25 шулу фицики базайин бассейнди шту апӀру жюрейин спортдин занятийир ва чӀатху турнирар гъахиди. Бассейн ачмиш апӀан шадлугънан серенжемди Жамяатлугъ палатайин ва жюрбе-жюр ведомствийрин вакилари, депутатари ва жегьиларин тешкилатарин членари иштираквал апӀиди. Дагъустанди 28 июндин йигъа фольклорин ва милли культурайин «Дагълуйир» вари халкьарин урчӀупи фестиваль ачмиш апӀиди. Думу серенжемди иштираквал Азербайжандиан, Казахстандиан, Индияйиан ва харижи жяра уьлквейриан, къацира Россиядин регионариан иштираквал апӀиди. Фестивали республикайин вари пӀипӀариан яратмишарин коллективари Дагъустандин культура улупиди. Думу серенжемдин программайик ярмаркайир, эвелдин шейэр гьатӀарцувалар, цирк улупувалар, «Каспийский» флотилиядин фестиваль, «Йиз Россия, йиз Дагъустан» гала-концертар ва жярадар кахьра. Дидланра савайи фестиваль мастер-классар, шикларин выставкайир, гергими столар, къацира Дагъустандин районариз, шагьрариз гъягъури концертар улупувал тешкил апӀиди. 25 шулу фицики думу серенжем республикайин главайин куьмекниинди гъаб хурайиб ву. Думу тешкил гъапӀдар Дагъустан Республикайин ва Россиядин Федерациядин культурайин министерство, халкьдин яратмишарин государствойин Россиядин хал, Дагъустан Республикайин РДНТМК ва жярадар ву. Аьхиримжи хабрар тувну кудукӀунча.